La auscultación es el método que se utiliza para escuchar los ruidos del cuerpo durante el examen físico mediante un estetoscopio. La auscultación pulmonar permite evaluar los ruidos en la vía aérea a través del flujo de aire. Su utilidad radica en que es una técnica fácil de aplicar y que entrega información inmediata y dinámica. Para llevarla a cabo, se le va a pedir al paciente que se retire cualquier prenda que impida el contacto directo del estetoscopio con la piel. Y del mismo modo, se le pedirá que respire de manera lenta y profunda con la boca abierta. Es importante que la auscultación se realice de manera comparativa en ambos lados del tórax. En la cara posterior del tórax, los puntos 1 y 2 se encontrarán a nivel de T1 y T3 y corresponderán al segmento apico posterior del tórax. Los puntos 3 y 4 se encontrarán a nivel de T3 y corresponderán al segmento apico superior del lóbulo inferior. Los puntos 5 y 6 se encontrarán a nivel de T3 sobre la línea interescapular y corresponderán al segmento apico inferior del lóbulo inferior. 7 y 8 se encontrarán sobre la línea axilar posterior de la costilla 7 y 8 y corresponderán al segmento lateral del lóbulo inferior. En la cara anterior del tórax, los puntos 1 y 2 se encontrarán sobre el triángulo formado por el esternocleidomastoideo, clavícula y trapecio, y van a corresponder al segmento apical del lóbulo superior. Los puntos 3 y 4 se encontrarán sobre la línea medioclavicular entre las costillas 2 y 3 y van a corresponder al segmento anterior del lóbulo superior. El punto 5 se va a encontrar sobre la línea medioclavicular derecha, en caso de los hombres por encima del pezón, y en caso de las mujeres en la línea axilar debajo de la cuarta costilla y corresponderá al segmento medio lateral del lóbulo superior. El punto 6 se encontrará en la línea medioclavicular izquierda y corresponderá al segmento superior inferior inguinal. En la clasificación de sonidos respiratorios normales podemos encontrar dos principales. Uno siendo el ruido traqueal, el cual corresponde a un timbre tubular o eco que se da durante las etapas de inspiración y expiración. Segundo, tenemos el murmullo pulmonar, el cual se caracteriza por ser suave, de inspiración y localizado principalmente en la mayor parte del tórax. Luego tenemos la clasificación de ruidos anormales. Dentro de los continuos encontramos el estridor, que es un tono agudo de alta intensidad de inspiración que puede llegar a ser bifásico, localizado en la mayor parte del cuello que irradia en el tórax. Este se da principalmente en enfermedades asociadas como la laringitis aguda, laringomalacia, epiglottitis, anafilaxia y parálisis cordal. Luego tenemos las sibilancias, que son de tonalidad aguda, de expiración y también suelen ser bifásicas. Estas se van a escuchar en la mayor parte del tórax y se transmite a la boca. Son comunes en enfermedades como asma, EPOC. Luego tenemos el roncus, que es un sonido de tonalidad grave, expiración y puede ser bifásico también. Este se va a hallar en la mayor parte del tórax y va a estar asociado a enfermedades como el asma y la bronquitis. Luego tenemos los ruidos no continuos. Estos van a ser las crepitaciones finas, que son ruidos explosivos, cortos y que se van a hallar al final de la etapa de expiración. Y los vamos a encontrar en la mayor parte del tórax y no van a transmitirse a la boca. Estos van a estar asociados principalmente con enfermedades como la bronquitis, la neumonía, la fibrosis pulmonar. Luego tenemos las crepitaciones gruesas, las cuales son ruidos de estallido, de alta intensidad y bifásicos. Se van a encontrar en la mayor parte del tórax y a diferencia de los anteriores, estos sí se van a transmitir a la boca y van a estar asociadas a enfermedades como bronquistasia, bronquitis aguda y traqueotomías. Finalmente tenemos el frote pleural, el cual va a ser un ruido explosivo, bifásico, que se va a encontrar principalmente en en las bases pulmonares y en la región axilar, y va asociada con padecimientos como la pleuritis y el empedema pleural.